Thank you for watching Lango News channel. Okay, mala opoyo ba. Ando apoyo. Anya ngora Dennis. Mm. A better jamud me radio voice of Lao. Apoyo matek. Opoya tamani tin ka bina limi kan. Waha nyak kere dan kara chel kwero ni menyu ala ni. Apoyo matek. Apoyo bang. Kedi. Opoya tai. Me wek dan kai ko biwa kita meri re ke bini ko akede. Nyuala ni kere ponyo la pera tai. Me yiro nyak ko kede. Luak me lao I tiena tinini amete ka chakete ikobe wa kong nyi kede dong karamo nyuali ya chakodong kikano Bela apoyo matek. Apoyo bang keli ba. poya tai Ano beli Imat Victoria rongo. Nyale mwa kapitumia chele ni bongo ni pia deng no. Inobe ma pia ruwa deng batini. okay yino binu nyuali kwene Ano nyala karame papa mu yai puonja luot aliro kano duoni kwero dot. Kwero dot no ano yai puonj otetere kuni karame ni keto poro tetere me wupo ko wonga. Pia nuen ngata riri ya keno. Ikara do poko wonga liro. En kana me nyala ye kwero dot. Ente ya liro kano. Tenu ngo jago ko. Kay ko den ti beti ni beratera. Karama te no ngo jago ko. Tete ya ibuje. Te ya ibuje. Te wota puri. Ya ibuje te ko mi to jago wa kine be mi to jago wa munni. Doko te tingi kan doko te doko jo ya ibuje doko pap doko. Edo be jago me ibuje. Ente be ko na wando te be wanjo te no la te kwanu kuno no kwana puri. Eno te duogo en doko ibuje. Wando te duogo skul ibuje. Te chamo jago. Karo chamo jago. Te tere jago ngai. Karo tere jago ngai. Yo ibuje doko te be kok maru te be kok. Te doko do iruot. okay enu luene nga Onu luoni ruot Paul yet. Karo mo ti ruot. Te dong neno ne eri eberi dong diru ko aber. Te do kwanu reverend mukono. Karo kwanu reverend mukono te do bino be reverend. Ado tani endo no be reverend. Eno gero kanisa meishene. okay Saint Mary. imala ko no nyega Mala luoni maliama laro. Tungi tia ye bara. Ta peri jaga to no luoni adwe yukunia. okay Kino te nyomere ke pa po adama te rido ni kanisa. Eno bero ruot meri pe choko mo no be ko style. Mi do bino tana ka be reverend. Muri de ke da ya. okay okay amani kono ikuoni ibedo ke kare me kwano ku kwene gini Ara kwano. Ana biro kwan kana me biro ko be ni. Akwana chulbanya primary school da. Ate kwan da ngaloi yen kaka na topu wori yina no yina te rai boru ni kwan. Ate kwan na loi. Kara kwan loi no ko do kai boye anda te kwan maruji. Ate kwan maruji. Ate bino kwan do boro kanira chukula nyira. Boro kanu. Kara kwan boro te ran kwan ate ko sinia. Report junior. Ate cha ko do kwan no puonj. Boro BTTC ate kwan no puonj ye. mono ponyo primary Puonj primary do kide be ko ni BTTC mo be na class teacher training center. yeah okay so bini tiu kwene gini Pe abina tiu to twal. Abina puonj ko dong primary. okay Ni ano cha ko ni awiri ni. Unu jago moro ni tiu lo ni ako. Jaga chon. Obiro me le mo safari tunga jago. Aya te nyali wo. O te ko be ni jago. Ti ka jan je ni nyalo ko ni nyalo ngo ni nyalo nya ho.
ya bun ko ja ko nya we di to record ja lo Okay. mm So indong ikaramedo ado itido inyomere ni ene yini beru tiyo ngoge ni ka na bedo nyoe bedo ti ta tek ba bedo ti no na jama pol Because TG hotel lo ga dong e town kan mor te ti lo ni African di sama chamo ka jama me Africa. Ameri jo me bang jo me ke office tieme ye lo ni Africa di. En gina ta be ti no. Ata be char wil ate du gari karamin biru wor kwalo ba jami ko me gine ibusia. Ate biru chat jo kadu no pe gina bi pe en to wanu no jo wanu kelle jo kadu. Woro te wo do kwalo jamu dai la ke pelle Kenya pe no pipiti kongi wan re wili toro o te keti moto ha te kello o te biru poki jo te ni wada choni neno no ena re do katiye o te ko jo mate ka o kyon ti o te o kyon ji lang kan long wan biru poki jo kadu ke chabun no pe wa min kadu la no pe era nga chela ma biru poki jo ti ta teng na te Mono no biashara. Mano biashara. Okay. Okay. Ado minda pene abena tedu gari wora te poko jo komitiku kano tino te teri ki moga joga teri ka town moga teri ile je ku ja moga teri kweno tino teru du ji tino wanda di kwano ka chiente ano tino te teru gari wor kumba pe miru mano business ana bedo tiyo Kuoni kono me kanisha kati po yo beru ni ngo. Kuana me kanisa do bino yo ya da ngami abe tiwo na ngwa tina tiwo pero ba bi cheli obe me yo ba bino be choke kanisa karame o tino na do pe pero do ba kanisa me sen lu ko eno tino na no ti kampara karame de sen lu aga mo po ma te chwan na ye office po la papa ka jo kana office no ni papa cha nyen jo ti nyen ma jang ko nyen ngo jo ko tino na tiwo ke di office ente gira yo kende na no mel ga ugara bari ken lu ko te mo ngalo dusu obedoan dan kanisa bia kwa wile lwa kome Imuango ame yini tie kere ame yini tawani omeo muhani umede tunu na he imuahani en pien duonga jope mar tunu imuango angeni mo me mo kana tuni karne obedo mo me beda me pe maru gina ke me beda me pe mo na jo warna no pon o te no kita sokata te pitogi ma pero lwa kere kadi pe ye ti te hele na kadi pe ngo du sana pili te ka te no do binu tu pe ya agwa ka be na ka mo ti na ka tin ena po yo pe na po binu na na en ginu mi ana te be chokki ka ni te be do ba ayi ti te binu ma ko ba de ko te la ra ko mo ka tu me cheli me bo ngani pe boru no ena me an kam ye be yeso be ro ta ke la ra ye na ka tin po te lwen yini beru ponyo tinu ni ikwango o tinu na gina na binu ponyo gi ye me a chela binu ponyo tinu na ne ba kai ti wi lo kan bed maro dano maro tinu waru me ario bed ngata me ko gobe ko matin wadgi me de bed ngata me tike de mara da ka tabil nyuti gi kanisa waru ke gi kanisa duso ka te ha wari le ga cha lo gi nyima te ko no buru ko a cho ko jo duso tabinu le yo dan ka ko ni na tin ngada yina digi le yo yina tin ngada yina digi le yo yina tin ngada ni le ge nang lo ba man no ka nang tina le ga ko ni nang tina le yo okay pero yo gena cho ke kanisa to twal da te mi gi ber ja du na ka to ba du cha tina ma to tie to ke ba to na o ber ja okay so kayini ineno kwo tino me karni pian ina ti keru kwai tino ni uda rate keru kwai ni kwo tino me karni kere kwa me wuni kwo apo morti tin na pa tie ba o tino me ka ni dum tai ba tino me ka ni pe wi pu ba ka yini pu nya yini be da ba lo
Kadi ini keteping en la ko picha do karai. Pela ngoma ko puon ba tino wari wan puon. Kai puon ge wi ko pi. Kai ko ri ka welo bini ka won wele ba. Aten ka welo bini na ko na puon ni. Mami ti ko ni mami ti kana roman. Ento tino yori pe kadi welo bini turgi chugo tane na nera. Ila kile. Kadi ko bikini ka welo bini ba. Ka mu ni puon ni. Ba ina mana wa pe ni ko bikini ba. Ko tino me ka ni do belo bar ni pe ni. Ko ni ka welo bini yin ko ni puon bini. Kai ko ni puon bini ala ngeu ni welo bini. Ka wi nyu dwara na te ngi ko endo ka pe wi nyu dwara te ko ni puon bini yin nga. Eso tino me ka do pe wi nyu. Cái đó ngeu mà nó đi xuống quá thế nó cả đồ ăn kia phải tiền nhỉ ta ngoài rồi mày anh ta mà miêu kia tao này con cao bà ye nó bà quá này ye miêu mà có tiền nó qua cô mấy mặt cho cò cô mấy mặt cho ye cô mấy mi ta nhí đó cái vua mày ta nhí đó tên nó mày ta vua bê đang mày ta nhí đó mày ta được cái rong cái miêu vậy bê đi đã cái nhiều rong mà cái vua thì cần đi thôi ite ko ni ana mitugina romano take tu ngata yini mitugina take tu ile yo ka le gua be ame nyuru ni wuni romo nyomre uno te nyomre uno ya ka nyomre te be una toalla take tu ile kanisa te teru dai kanisa okay jalo da hine be di tela mo tela ni war ni tinara be di tela karame kana lu ni chiti ni na hamoja na borbona ko ni tu ko tika be la ciel ana bina bere kia passion me UPC ame alo kanu enu dusu ikara me aboro duoge jambe ya ana teru jona kan moto hadek basa dek te wo gamo bore muru kono busieni tami wa tukula mo loni saka ena jona buri ye bore te binu wa te gamo bore bore te binu wa te gamo bore kai wanu gamo bore Pero yo bucheni no maro bore tuan. Yo bucheni no maro bore. Kai ni mi tu bucheni. Inu tu na kan UPC na wi ho. Wana tami wa tu pula kero te budie. Awori bata de jona ka no be sia pa so no UPC. Diku tami ya kwanyo bata kiel kero wo be na. Tetero wa chok mai ra de. Tetero la wo be na ni ya wi. Ini jero dianga me wuni me tunu ai te ke luno ha mo ja ko ni ne ko tio te ne ko dianga te ke ba da ko te ri o ke do da ke kito te me wa nyal ba bi ke ta tinga wa pu ku kai pu ku chak mo ni no o chiere te re ti ta ha wa che te ke lo ko na na ke skuli cha ka na ri wa buri ye ka do mo ke wa skuli cha ka bo ro te tu yo bucheni no ma bore na katinga titi ka yo wuri le ka no boro tlo ye lu ko ba me UPC inde wante wo do bero boro ta diru wante ga mo bore imiel igongel bulle boti kelda ti amielo magi kanu lo kwa ti amielo magi kanu yo duti buli ame o ga te no me wan buli ye en kitam ka mo bore no ta be ka no mo MP mo tu loni ra ka tisi ke do ranga ka wandu tu ranga kan yo wa be o ture ranga na ta ni ke wa do biang ra ka tisi dang do te ko ni do be tu ran ti do ko me ke wa biang e ro ra yine no kana ka chono ana yo binu po ka yeriu binu bu senyi do ka ria mo ne ke wa so ikara na hete kara metela ucha tutwala wa megi ngoi ni po ya me ti mi ja ba jo anu talo gina na ti mi jo be gina ri wana ti mo ko ma be o biro mara nyeko ni dari pe dan kai wor ri campaign jo wor ka la chiel ngadi te ya te lo ngadi do te ya te lo o te bi jo te po i ba ma ri ka lo ni ba ngor mundu su da he do ara ko bi ba yin wora ko ni wala ni go ara kopi ko bicho go ngadi da ngi to ko ni ko bicho go jo te wo nyeo jo te ga lo wangi jo te ma ko bia di ku jo ke chi ro ka la chiel campaign pe mana me yiri yira woti idaga woti mi ne kanera ti mo ngari wa ni ko di ko di pati
Kai no wuti ma kai kwa ko kore moro. Ne. Kula daga ni ripetie. So itamani tamango ayiro meyo wibie me karne. Ginara ro me yo tara me ka ni ba. Ako begini gina gino tini ba. Pe be politics. Politics yo pe dagere. Politics obe mako diere ke du mege. Yine ka ya ngadi piem ke yine ka ruwa na ka tu di le ke ube di ye. Te ke dalu mu di ma do ngada nga manno. Yo mare yo beru kara kiel yo woru kara kiel. Yen ka du tunu be ye ngara kiel ke na karo. Wundu be te beru nu mego ke da mege. Te beru kara kiel ni da no. Tanga ta ti tamel mora me ti ngati karo ni ti parliament. Biru te ko bi. Te ko ni ane na ya beru ni ba. Tamari no tiki ni ko te no agini. Kilo kite ni karo ke ni yinde te ru ko parliament. Do ginare yini tamaka du yini ko bi wonu ngako karo ni. E ma teri wu ke mara. Men. Penyo no wuri tik pata chala ka no meyo ni mare wo. Wari ko tie dipi da tie. Dipi de tie. Ke UPC ke de dom kan mo. Wari ge tie. Tamana me yo ya me ni abon mar. Abon kisa. Ba fe go iwa do bela be. Ba be ba me mar. Yesu Kristo be won kisa. Kari kita ma ka eri pero mo topi ba lo ko mabong ba le moro. Be ye. Donc kai ni meto kisa ngeni be da kisa. Yan do go na kisa poti poti tuolo. Pero chiego. Yo miro mare, yo miro ti me kisa. Kare wo ti mo ngoyin ti me kisa. Yo we ku. Yo we ya. Yo we goba. Yo we nyeho. Yo we maka ko bi chungi ame yin ko mi maka kibuni ko mi maka to ala pere mi ne ngatu do ko bi dinaro. Akero kilo dani to. Tangi no ti rai mi loku na woti mi be tin te laro mu ko. Mari o be te laro ko da kai no ja laro ko ngeni pe jo piem. Digi be te no jo ti ka ti na do ga yine e piem anda do piem. Nen. Pi chal me ka ni. Yo mi ri kire me ku go ba ku yi. Yo mi ri kire me wo ri mi bie. Abon daga abon mone abon nyeka abon gino bi charai. Ka jo ti mo no ba bi o bi lo wa ku e. Piano ba be ba me mara. Yeso me kisa. Ba bino mi moto teno. Ba mi oti na para chen. Ame gira chalo Andrea be de pidi ero be wona re. Pol ju wor ko da dong dong abi ke. Okay. Kwa ni dado tie. Kwa da tie pol gire. Ada maro bi mo ga me be ro tinu kiche da na gwa ko. Cha ndo yiti mo hadi. Yani ando ti mo ka pia no le pia de no mo ko. Mo da de di do cha ka pia bo ngana be di ke ro. Okay. Di do be mo pia bo ngana bi ke. Me pe maro ba pe ye pe ne ka ti da te ro tu do te bo ngana be ro mo na we ko bore. Ti do bore. Be won ko be won tuwe. So nyoti kwera ni mara apera type pe jome lao. Kede Uganda da lo. Ana ti kwena tek bu jo me la na Uganda lo. Pe ti yom chun ka da chi le gina na ti Uganda ke la wa ka. Po le wa la ho. A pe nyo ni ngwa ra chi la ho. Ngwa ra chi la ho. La ho be la ye mi be mo ne be nye ho. La pe por ko ka ra chi te be ka ra chi la cha wa re o ti no. Kita ne ko ni wa no be ka ra chi li ka do yi ki campaign cha. La do nga ban pe ti mo. La we la diro. Diro ba na mi yo. A yer na ba na yer da no. Kingu kana yer por kire wa ka wa ba yer un dana raj me ko ni wa cha be lor me po do wa. Ame mir wa ngura. Kar ke yer dana be me ko ni wa. Me go ko wa. Do wan ke no cha lo wan la ke yo ke me Uganda. Diro be ru ke mara jori. Miru dana ka wo to ti ba mi tim ki sa ba. Miru gonya ni wo pe ma ko bi chuni ko me king ba inde be won ko. Dogola me ki sa poti tuolo. Kada wo to ba lo bore yinte me ki sa. Ba ti mo jom bisa me ti ma right. Ati mo ki sa du ti wo ri we ko ba na tim ki sa. Aku ni ka ngatro me ti mo gino right boro cha lo dana ba lo. Enam gina mo ti ma ki sa. Ne we ko ba na ti ma ki sa. Kana ba ka do ya no bo di ka.
yin kita yini dong kere ke kita gua kere tini anyual laber bedo ningo Anyuala ber, ubero ng'ata maro tino mere. mm Maro tino ni, wuot kedgi karachiel i kanisa, pe iwe katin dong paso. mm Maro tino ni, ka chame bur dong chok tino ni te lego kedgi. mm Ka tina diru tie poko uru ko, yin ngadi diki lego, yin ngadi dong wang lego ni diki, yin ngadi dong wang kwano jiri ni, te kwano unu jiri te kone kala jiri ni uko bunga. Ko bunga iko mwa. Ite let no tino ni nye yung kire me kobo, yame me jiri du, kire me timo kisa, kire me mare, kire me waro ba. Kire me ngeni Yesu Kristo na do be ruwa wa ke da larwa, piano ko ni kari bali chali ngo, yin ka ye te ro bore te ko Yesu Kristo be ruwa ke da lara. Ko ne we ko te be da chi. Ba pe dan ko ba teni en ma yan ge ma ka ne chen ni bo ma ni pe bo na re da lara te ya ka Yesu Kristo. Ko ni Yesu yinde be ruwa ke da lara. Kari be de mani do kan wan ko lu nga ba. titen Ka gi no bina rai. Yin to yo ko te re lara te ya ta re. Peri wot kanoro. Pe wot bro yo kamoro, pe wot bota go amoro. Yin fe ko te ya te Yesu Kristo. Amen. kita yin anu kere kodi ngagini mando wanto donye yera kodi ngagini amiamiero yer mebedo tarawa rome won ko abi rome parliament rome o kanchila kodi ngagini yen amiero wan yer An kita ne lo kere jo miero ye. Me be jo miero ko anwa. Me achien. Ona na jo me ngeo ba. Jo me ngeo ni twe du sa me ti borra me ti kere che. Ngata konye ngata mia be ba. Ama chien ka yin ni ye ni. Miero ye ngata ngeo ba. Kere wore Yesu Kristo. Me ario. Miero ye ngata ngeo mar. Ame mar wore mere. Na ding mi na ding ngatra ka ngatu baro bore pe ma ke chunya te mo kisa en ka wa ti na man bisu ku ro biru be da be da biru be de ma yen ti mo kisa ke de gonyo bal ti ka boto ba wa ke ken okay kore kop mar magi kido nganyo an papai da I bo pe nyo gre ko bisu ko pando ko ma giki ti chwe chu ik le wa me lang akwa yo lengi ma te ni we ko na iya we ko na wa ha we ko no gobo we ko no nyeko we ko no ro we ko ba te ti mo wa ti sa te mi lo la be da be ye la do be lo ko po ke ba lo to ba be do ma re ba be da ngara chal chal gena wo te re to duong jo ne ko na ti ti no a pe da ni ba jo ne ko da jo ne ko che ge Tell me your brief story. Cha make kanisha. mi ti mo ti sa tidak Appreciation, don't leave out. ya nada nyim ne ti ko ni mo che Kamal. ni ti ko bo kita mai jomiero bet kere kita jo mi be ke la ko Tara. jo mi ngi ni ti na ke sa mi te gonyo bal mi te be ka chen ke mar mi te mare na ku me ku jo mi dusu ke de ki ka na gonyo de ko jo mi dusu ke de jo mi be di muolo we kuo pe ma jo ma woti pe men jo ma woti kan be meri yin be de ki ta ko jo ma woti le ko ba bi mi meri jo ti cha te ke de kuo pe ran be ko ni go me na mi jo jami gamete mi ya jama non na ka cha puru yo ga tu kul ga kanisa tu chupi mano me ti cha gamete e tu jama ni ti kele ori we ni chiri ba we no tiru ni ba or tiru ni school ni be neri kele pura te ni kele chende kele gambe mi mo yo chu ka me kele chende kele ko rabe kele kina chu pe yo mi ye yo ga mo jama tai ruai ko riwari me lang ko rape na dunga man pe ti ka gino ke ken ko ranga ri wana cha cha dong pe ti ka moro ke ken ko ri nyaga ri wana muda lim cha dong pe ti ka moro ke ken jo we gamo ri jama ta
kere jema mo ko ni nyapo tieni o anyo piny pe mi do tu mana nyapo mana ne ko kalo wa nono Apoya. anda Apoya. Nyoti jama me tamani mi dwa poj ji. Ikuoni timu jama bashi kuoni. an kom jo me do ko na kom ba chiela do bot kanisa bot biso pe reverane loka kero punya tino biso me kanisa gin jo mi ana ten na tin kere te po yu ko bot tino na ame anywalo gi ame pod dong ne gino tika gwaka gino mera me gwaka pe wol kera ka tino me agwango ye ginoro en tima kisa ana timo gi biso kisa ba mi gi kisa mi gi gum na kwa bisa legi gi gum wori chien yo ba mi gi gum ya ti skul ba mi gi yot komo ba mi gi rieko me gina ngo bino kon jo kite wari kon kere ni Apoya. anda poyo ba Apoya tek to swal. ana poyo ba mi gi gum ba Bami gumda. Amen. Apoya tek to swal Dr. Laury Ocen. Anya Dennis Sungora. Acho amuti radio voice of Lao. Kedang YouTube mulwani Lao news channel. Tini ni wano ti kanene me kwero mwaha imata duong amedo rilo mwaki apol totwal pi kwa ma ameno bedo kwayo abedo ke ngechi yini ti yakina jo ame ubai chien yo amen urezi puonye me miyo yin bedo ngata me upore nwata mito nyange bori nga yinde bedi shawani kede kirango ame yin interacting kede mati kede ngo yini puonyo ikwoi mati Apoyo matek Mr. Ngora kitikobo kede anya Dr. Laury Ocen Eshawani anabedo apuony senior lecturer e Lira University abedo dang owitong me okar wok wi biachiel andang abedo dang atujiri anange mat e mwaha pier boro wi ariyo ameno an pura timo hapar ariyo dang kiken kita nang'eyo kede mar kar nasha obedo ni imat karachiel kede onywala kede min tota mere koluoni Alice Yal gino nobedo wuore totwal ikop me kanisha eti mat apat kede kop me kanisha imat onuo da obedo achwak UPC oywek wini ng'eyo ni kar maboro duogo piero boro nono te doko president pitiano mario dula chiella me president oboro tiu kada tek ono bedo dula ma loni mon me UPC joka no loni imak me UPC ere na loni imak me UPC ni imat genu ti yakina mon na yot kana hino imat por bedo da yot atama lokono ti ina middle age ero genu no bedo jo ame otia tek total me rocho UPC yani karma min o lo loch ma chonya tene ko japol kop me UPC te buti ber bar wenyo ko eri karma bor duogo dula chiella me tich me rocho UPC tek total ono bedo dula mo loni mon me UPC nye mak me UPC me genri wori rallies genri hi hower genri ka tera meet ka odoy me party abino so ikarnasha ante bedo winyo nying me bitoron kita meno jo luon kere marren monni ileb me UPC ento imadang te bino laara ko te doko lonkole idulla ma luoni ni show amenu amin totacha na ko bocha ali yal dano ti dulme ni show kere duonga ma luoni Samuel yal piana don bot amin totali yal kere Samuel yal ero nywala mo nywala imat Sofia okelo kala cher kele sibruno kelo gina no bedo jo me charge so jono no bedo wote matotwal do ante bedo nane mat kanu no pola kare orwata kere gore mogo me charge kere gore mogo me party kana nasha no an pratitidi so anu a work political rallies UPC me winyu wer me UPC me mat gunu wer me UPC oh mama the Congress of the people so mat gunu bedo wer kore wer yene
This is the time to work for Uganda. This is the time to work for Uganda. Something like that. So, geno bero jo no wero. Dan ka geno word irale me UPC. Geno wora me no ruhu. Jonka no ruhu ba rema. Jonka no ruhu ba blue. Peningyo political colors me UPC. So, Imat no very active. But I want to also tell you, Imat, in the Indian Anotini, Imat was one of the most beautiful women in Lankan. When I'm in Yakobi, gen kar chel kere monogo karnasha Imat ketola kwangi, Imat timatore ko anna kan woni Imat yokodin, timatore kang matmet kan woni Imat Lucy Abua. Kedidunge mako kene me karnasha ana ko no gen pot pobere makino gen bere mon natino me middle age ame genoti very active in both political party kede I church ame da ana merania komni ni be kwa Imat ka unity church inang political you ignore politics as long as it you are bear kede me mat gerek tiu kere ame ko ne betute mat ge UPC te very strong ilao kan na chawa ni want to copy ere petute matge kanisha dang te very strong then kanisha me onu ti very strong ilao kan onu bero kanisha meti borboro kanisha meti di town kan ene manu ti kanisha meti di town kan kiri kanisha meti anai kiri kanisha meti buradi so ginu gore gini irungo tamoluni team imaro ti team melira team di town kan min totacha kero nywala onu ginti team manai jo ken ba ben lo hage ameda no bela wote matatwal til musee more koloni ben lo ha me adula kano genu ti timme burati jo ken ba wicha benon choda ge no ti timme boro timme no bero erionga tameti church so e mat gite bero tujiri now anda tenge mata ber e karandong 1990s me anda chahara dong ti metu tujiri e mata chako punyo wa kili tujiri ikarnasha onu dong gamento bordong pe kado gamento borbera pe imado ted very rooted in church ted bero long kolo yuek ted bero tujiri ted bero ngatame mobilizing jo me gero kanisha amir lan ko ni na kanisha me sen luku jena nueno imar participating gero kanisha me san gasino imar go bero jo ame o chaho tutte me rayo chente me gero se kanisha me san gastin imar ted kere bishop amol woni bishop Melkisedek team very closely it made on kanisha my doctor been teach the bishop John Charles Durkami very closely now one of the doctor to jiri one of the youth department donc ando atati na kere mat da do ana binu tuore kan da den luani woda ana da luani ni aya endung ko ni kay beru bet kiti pamira tina mar ko pamira tina bera man e kardo ngarwate kere woda ma luani okelo jini me mano bedo auditor city kan olwate kelo Jimmy Elon College one of sharing class S5 kelo Jimmy no timo meg anu atimo history economics and literature but we became friends yen one no tere ba wana bedo mego so amero ko bane ginana nge ko mat ena yeni ena bedo mobilizer ena bedo ngata me wa hojo iti cha besho eno bedo ngatame keto chunye tich eno bedo ngatame oraba muta ber Yesu Kristo eno bedo ngatame ka maro ginone kidamere homaro kre UPC ka you are documenting political history of women in the UPC struggle ka yin pay mention Imat no pay tio yani karnasha Imat karachel kire agong yeko safari ngor kala chel kere mono imakno de ko luonge nying agong timben gonga yeko safari ngor gino no bero imaka don ame bero pagi me UPC so ando at don at do jak wote teggo ando alweni tota tedo bino ba take fed ko kwalo ye dong a war match about 7-8 years ago karma nuo ni eno bero wote mat ya te bero yom tutwal yen fed ko bero tisho ho an ponu an yo fedri cha do ana wori pam garden atar wa take
then when ana bedo wote madia te bedo yom to ana ko ni yini bedo minna ente ko ana bedo minni ngo ando te bedo pore kitame ma gero wa kere kitame ma po wa kere la mi chane wano bedo ber to wano bedo ba mego otherwise otina mere duongera na ngeo Margaret Angwet gi Sophia gi the late Gigi gi mano bedo tino matame ana ngeo magudo kwa gi pe et Margaret tie Sophia dan potie Jimmy dan potie et magudo kwa gi pe so en anonok ame ana pero ko bi ko mareno et ana ngeo ni en bedo ngata timber enterprising en bedo ngata me ka ketu chunye metiyo gino ne tiu okwo ni oba mie tin en timo hapiera bongwen wia bichiel nen chalo dong kon dong wine dong pe ana bedo nene bedo limne kare kana tikiri chama no yeah Imat sharing kada gino ame was very interesting. Kita naikin reku war gini kada politics. Waro lo karachel to do karachel jodo te nyero then they go out then they tell ngo then tomorrow again dog gini ko pe we be gisha. Kita yini nano kada we be gina sha kada me karni kona. Laha ngo beda tie. we be magisha chienne no pe odon yete twal jono kom tiu ka commitment kom tutte amedang pe geno ne kai tiu jami ginoro and we be me karman ti driven by chente wala jo ama yinero ti tutte me ti very active we be ginna me ti apogogi ogeno mir me chente imatki as long as transport was there gino woro ekate would spreading the gospel me UPC jote punyo wer me UPC jote punyo tino iwara berba good political values me UPC we be me karane ko patiente kita ko kero don ye we be me karane goba don ya takka pe me tu propaganda kele ti yukom and we be me kare cha jore tu kele mara ana poyo ne the latest li ogwal ke the late odieka check tilo more ko luoni John Gulon kano dika he was very short man gino mar piem gini Sicilia Lira East constituency ame piem gicha no bela lieta pe metu but after piem these people would be friends e karna hedang ano pa winyu ko pa joko ne wi jo wori e odjo eta manda winyu pe kona moho eta manda winyu ne jo wori na e odjo pick up me wi e karna sha we hakobi kada na bere UPC most likely at over UPC eto nyoni tinda na bere UPC dihita bere NRM ikiangwen na bini ngo dokti FDC mo ha binu do penyo kwena ti ye ame it means ni ideology nyo tamma me gero we bie me karna sha nuti very strong do he karna no nuti ka UPC kede Democratic Party kede Conservative Party no nokotwal cho UPM Uganda People's Movement na menu berma President Museveni no repengeye tungi so the two dominant parties no bedo Uganda People's Congress kere Democratic Party the Democratic Party down no peti la kan twal endo gina me rache karna sha me ana metnya kobi yen perondo koni karna hido no ber gina rache politics me karna sha no bedo ni religion o don yete twal kai ni bedo UPC jono town yini beda gere especially level letela kai bedo DP jo town yini bed atoli kono kai la kan gina do konyo the unifying factor te bedo borre ni o borre bedo lao ena do ten not to langa mo bedo UPC ke la mo bedo langa mo bedo gere ke la mo bedo toli ke la mo bedo nyo dino kanani do ka meno rek pe o borre onu dini odonyo i politics a racha pemetu hekanasha ichawani jo tia temo kono ropo monno jo temo ropo pia neno da dong NRM utoli ugere kredina papatie UPC danga monno ento kauno wana pero tutte me killing the cancer of religion ko
political movement o no bera carro yan politics pe miro pogjo come we be not jo karachiel so gina twer ko ben Apoya tame nyo kai tikede any other concern na rom share. alamiro ni apo otini mat ameno nywalo Federico Gwalo ye Sophia Margaret karachiel kede Christine mabedo chiwode kede Lucy mera bedo chiwode kede jo ame tia gwoke mat ni ginu titi ber mat now 96 years old ento kayini binu kan inuo pajutia me lirti ye pajutia ber gwachil so man gina mir wano time gwoko jo tego amir dang ni kobni ka dano tia tego kitu ogamo history mere ba yin ti gamoni yen kono dano dong tego te fole ko amepo rao date ko po gamo history mere po winyo kop duane bera ba mono is a death of a library is a death of information so mirwano bedi mata chok mirwano wote gamo kop doge yen en na meru tieno en to ni point me en to lamo winyo dong lamo winyo dong ka lamo winyo no lamo winyo for good dong wele jon wan town e pe ober wang yegi chamo gere gwok gidang bera tetek a lo ber kere kitamen wo dan dong tude go kere eto wan miro temeta wa e bera chok gi wan nuong winya yai boto ban ikomge Apoya as well. yes Thank you for watching Lango News channel. Please subscribe for more updates.